Шупашкарта пурӑнакансем барсемпе клубсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Ҫакӑн пирки хула администрацине ҫӑхав ҫыракан нумайланнӑ. Ҫӗркаҫа эрех-сӑра сутакансене пула урам тӑрӑх ҫапкаланса ҫӳрекенсем халӑха шар кӑтартнине калаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ администрацире ӗҫлекенсемпе пӗрле ятарласа ҫӗрлехи рейда тухрӗ. Ҫӗрлехи хупахсен ӗҫне тӗрӗслекенсем ҫӳреве Мускав районӗнчен пуҫларӗҫ. Максим Горький проспектӗнчи 33-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ ҫак бар, сӑмахран, кунта пурӑнакансене ывӑнтарса ҫитернӗ. Ӳсӗрсем ҫӗркаҫа ҫурт картишӗнче мӗн кӑна хӑтланмаҫҫӗ иккен. Хулари суту-илӳпе предпринимательство аталанӑвӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова йӗрке хуралҫисемпе ирттернӗ тӗрӗслевре ҫак барта саккуна пӑснӑ чылай тӗслӗх палӑртрӗ. Документ тӑрӑх апатлану вырӑнӗ шутланакан хупахра меню мӗнне те пӗлмеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кунта кӗрсе тухмалли пӗр алӑк кӑна. Санитари йӗрки тӑрӑх ҫакӑн йышши суту-илӳ вырӑнӗсенче тавар пушатмалли уйрӑм алӑк пулмалла. Эрех-сӑра хакне те лавккари пек кӗленче виҫипе кӑна кӑтартнӑ. Хулапа Мускав район администрацийӗнче ӗҫлекенсем ҫӗрлехи бар хуҫипе уйрӑм калаҫу ирттерчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра ун патне Роспотребнадзор тӗрӗслевӗ те ҫитӗ. Ҫак ҫуртрах тепӗр бар ӗҫлет. Унта вара чӑннипех те канса ларма меллӗ. Анчах та саккуна пӑхӑнмасӑр пур ҫын ларакан залрах сӗрӗм явӑнтарса кальян туртаҫҫӗ. Ҫакна ятарлӑ тӗрӗслев тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Законпа ҫак залра кальян туртма юрамасть. Пире килсе пачӗ. Апла пулсан йӗркене пӑсаҫҫӗ кунта? Ҫапла, ҫапла. Специалистсем туртмалли хутӑшра никотин пуррипе ҫуккине палӑртас тӗллевпе кальянри шӗвеке хӑйсемпе илсе тухрӗҫ. Черетлӗ тӗрӗслев хулипех паллӑ ҫӗрлехи клубра иртрӗ. Кунта саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ытла пӗлтерӗшлӗ мар. Хӑнасем пурте 18 ҫултан иртнӗ. Тӗрӗслекенсем ятарласа ыйтнӑ кальяна та сӗтел ҫине килсе лартмарӗҫ. Ҫурҫӗр иртни пӗр сехет хыҫҫӑн вара администрацире ӗҫлекенсем Ленин проспектӗнчи тӗп пасарпа юнашар вырнаҫнӑ хупахра пулчӗҫ. Тӗрӗслекенсен кунти йӗркелӗх пирки сӑмах та пулмарӗ. Йӗри-тавра усал шӑршӑ тӑрать. Витринӑри салатсем те кӑмпалансах кайнӑ. Малалла мӗн курнипе танлаштарас пулсан вара ку нимех те мар. Барпа юнашар иккӗмӗш хутрах темиҫе алӑк урлӑ астармӑш вӑййисен салонӗ ӗҫлет. Пирӗн камерӑсене курсан кунта укҫалла вылякансем те, йӗркелӳҫӗсем те мониторсене сӳнтерсе урӑх пӳлӗмсене чӑл-пар саланса пӗтрӗҫ. Хуралҫӑпа касса пӳлӗмӗсенче питрӗнсе юлнисем пирӗнпе калаҫасшӑн пулмарӗҫ, чӳречисене те ҫийӗнчех карса хучӗҫ. Анчах та ҫӗлӗкӗ ҫунакансем васканӑ май темиҫе монитора сӳнтерсе ӗлкӗреймерӗҫ. Пӗтӗмпе кунта 25 вӑйӑ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Укҫа выляса илес шухӑшлӑ пӗр арҫын анраса кайнӑ евӗр камера умӗнчех тепӗр хут астармӑш монитор умне пырса ларчӗ. Ҫавах та тӗрӗслекенсем самантлӑх пӑрӑннӑ вӑхӑтпа усӑ курса йӗркелӳҫӗсем зала шал енчен питӗрсе илчӗҫ. Документ тӑрӑх криптовалюта вӑййи тесе ҫырнӑ салӑна йӗрке хуралҫисем те кӗреймерӗҫ. Анчах та хула варринчи ҫак ҫурт халӗ ятарлӑ ведомствӑсен тимлӗхӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.